Bonjour à vous, c'est Digital Biz, votre émission préférée. Aujourd'hui, on va parler de l'implication de la femme dans la technologie. Le Rwanda est considéré comme un paradis pour les femmes, là où 56% des femmes occupent les portefeuilles ministériels et 60% les députés. Le Rwanda est cité comme un pays modèle en matière d'égalité entre les sexes. Mais cette parité va-t-elle vraiment suffire pour briser le plafond en verre? Ces difficultés que les femmes rencontrent quotidiennement dans leur vie professionnelle, jusqu'à maintenant, cette question reste une question très sensible. How is it that female students continue to be, in many cases, discouraged from accessing certain educational opportunities? And what can be done to solve these persisting problems, since we acknowledge that there is a gender bias towards careers in science and technology? It's easier for us to have more women in tech if we can have more female mentors. That is, the young girls and women in Rwanda can have or be exposed to more women doing what they aspire to do. It's way easier to chart your future and work towards something if you have a mentor, someone you look up to. They need other women who are doing what they want to do to tell them, to inspire them. Because if I go to Aquila, for example, and I tell them I did this and this, and I'm a software engineer, they will understand me. They will feel like they want to be like me because I'm the living product. Chères femmes, ce plafond de verre est en réalité une fausse imagination, une limite virtuelle, qui nous freine dans nos rêves alors que nous sommes aussi capables que les hommes. Prenons exemple aux générations, aux femmes qui ont déjà pris le devant. Soyons des idoles pour les générations à venir. Nous avons vu les femmes démarrer en politique et réussir en politique. Nous avons vu les femmes démarrer dans la finance et réussir dans la finance. Le même phénomène s'est produit dans l'entrepreneuriat. Aujourd'hui, le Rwanda est un des leaders en matière d'inclusion des femmes dans tous les secteurs d'activité. Donc, je m'attends à ce que dans le domaine de la technologie, nous voyons déjà des femmes qui ont beaucoup de poids dans ce domaine. Je pense notamment à la directrice de Ilembo, je pense à l'honorable ministre des Nouvelles Technologies. Donc je m'attends forcément à ce que c'est un domaine qui soit beaucoup plus inclusif pour les femmes et que bien sûr elles arrivent à des postes de leadership et fassent venir beaucoup de changements dans ce domaine. It won't make any sense. You have like a whole office full of men. So we need women. We need like that kind of balance because we don't even see things the same way. So when you have like different point of view from different persons, so I really think it can help to bring that balance, and it is also like opportunities for women. They can be like example or role models for other women out there who want to join that industry. I think it even makes it more fun because when men are just sitting here in the office, they kind of forget about themselves. But when they know there are some ladies here, they just feel like it's their life. They can feel that there's life in the office. This problem is as a result of misconception that tech industry is very difficult, very challenging, and not for ladies. So ladies rather choose other easier career path not related to technology. So for me, technology is like any other field of study, like medicine or economics or others. They just require us some amount of learning, that's all. It will always be better to have a woman on the table so that they can give you that perspective. What would women think about this, like this particular product or this particular project or software, literally. So you need that. So it's the same strength that any diverse group bring to any kind of field. Because when you look at the skills level, when you look at the skills level, when you look at the technical skills, when you look at the soft skills that are needed, women are no different than men. Nos sociétés africaines, en tout cas, ont évolué au fur et à mesure vers la parité dans plusieurs domaines. Et le domaine de la technologie étant tout récent dans la plupart de nos sociétés africaines,
Peut-être que c'est un processus qui commence tout doucement, qui fera son chemin, mais je suis convaincu en tout cas que d'ici quelques années, nous pourrons voir une parité comme nous l'avons vu auparavant dans les domaines de la politique, de la finance, de l'entrepreneuriat, ainsi de suite. Kigali est une ville dynamique, moderne et favorable aux nouvelles technologies. Bientôt, tout Kigali sera connecté aux fibres optiques. Cet environnement est tellement favorable qu'Andela dit que leur premier hub panafricain se développera au Rwanda. Est-ce une politique pour faire une mécanique bien huilée? At Andela, now this last quarter, in the past 3 months, we started doing university campaigns where we go to universities and tell women about these opportunities. But in the future, we also want to start going to high schools. We want to start letting women know about this early enough so that this can be a pathway, this can be a career that they are thinking about. Women knows what they want. If you really know what you want as a woman, I don't think anything can stop you. So I will say that they can be more passionate. Alors déjà, il faut savoir que Andela offre des opportunités de manière tout à fait égale pour les hommes et les femmes. Donc, les femmes sont encouragées à rejoindre Andela, à postuler pour devenir ingénieur logiciel, mais nous ne nous arrêtons pas simplement là. Au cours de l'année dernière, donc notre première année d'opération, nous avons aussi créé une série d'événements avec pour cible les femmes, pour faire comprendre aux femmes qu'aujourd'hui, ce domaine leur est ouvert. C'est un domaine dans lequel elles peuvent exceller. Nous avons notamment travaillé avec des associations telles que Chic & Coat. Nous avons aussi organisé des sessions d'orientation de carrière dans des écoles telles que Aquila, qui est une école pour jeunes filles. Pourquoi Andela au Rwanda? Andela vise à remédier à la pénurie des développeurs qualifiés dans le pays et partout dans le monde. Selon eux, ces développeurs pourraient être compétents pour travailler avec des géants mondiaux tels que Microsoft, IBM, GitHub ou même Mastercard. En Andela, nous essayons toujours de repousser les limites de l'inclusion des jeunes talents africains dans le domaine du génie logiciel, la recherche de nouveaux partenaires de par le monde, les innovations technologiques. Donc, nous entendons inclure beaucoup plus de jeunes Africains dans les années à venir. Et de par même cette augmentation, une augmentation aussi des femmes qui prendront part à cette aventure. Mais je n'ai aucun doute que l'Afrique deviendra une référence dans le domaine du génie logiciel notamment, et que les femmes qui participeront à cette aventure seront reconnues mondialement pour leur talent et ce qu'elles auront apporté à ce domaine. So they have the skills, men have the skills. It's just that all along men have been encouraged to get into engineering, to get into technical fields. So we just need to do better. Nous tenons vraiment à faire en sorte que les femmes soient non seulement au courant des opportunités que nous offrons pour elles dans ce domaine, mais qu'elles puissent aussi se dire qu'elles sont aussi douées, voire plus douées que les hommes pour réussir dans ce domaine. Femmes africaines, vous avez compris que les portes nous sont ouvertes. Alors comment briser ce plafond de verre? Comment casser ces fausses imaginations? Comment aller au-delà de nos limites virtuelles? Women generally underestimate their skills and confidence. Let me give you an example. You have an interview, right? We have men who maybe have 60% of the skills required, right? And we might have like women engineers who have like 100% of the skills required. You'll find that the men will go for and apply for such positions with confidence, regardless of their skill level. Whereas the women will tend to feel shy and intimidated. It's very easy to assume that when we put out a job ad, when we ask people to join, that,
more women will join because they are qualified, because this opportunity is available. But what we've learned, what we've noticed is that a lot of times women will look at that opportunity and sometimes think that they are not qualified because of other factors that we don't have control over. So what we've started doing is reaching women where they are. So whether that is in school, in universities, we are doing university campaigns, whether that is being able to let them know that Andela is an open environment that encourages more women to join. So you have to be intentional about it to be able to recruit more women. Vous avez donc compris que vous êtes en partie responsable du blocage de votre futur, dû au syndrome d'imposture. Êtes-vous prête à déchirer ce tigre en carton? As long as you are ready to give the best of you, you can do anything a man can do. The way you see yourself, if you believe in yourself, yeah, it's all about you and what you think about yourself. If you think you can do it, so then you can do it. You should go for it. I don't see any difference between men and women because in tech it's about what you're given. If you put so much effort and you invest yourself in it, you always get the best result regardless of who you are or your background or whether you're a man or a woman. Malgré la chaleureuse accueil de ce nouveau changement, être une femme de la tech n'est pas un phénomène nouveau. C'est assez formel. Certaines femmes se satisfaisaient de travailler derrière les rideaux, mais il est temps de venir devant les projecteurs et saisir leur opportunité. Women are already involved in technology, and this thing should stop being like a surprise to people because it's something we are involved in. Like we are equally talented. Like everything the men bring to the table, we have that. Après ce tour d'horizon, vous comprenez mieux comment ces nouvelles technologies pour nous femmes construisent notre futur et révolutionnent notre monde. C'est donc dans notre devoir d'y participer pour être plus à disposition aux opportunités à venir. Et pour ce faire, Andela tient le diapason. For women who are already in this industry, one is, of course, excellence, because this is expected from everyone. So we don't lower the standard for women. We don't, because that would be wrong. That would be, that would really be setting them up for failure. So one, it's excellence. The other is those who've already made it in this industry. It's to be mentors for others. And it's to be public voices for others, to let others know, hey, I did it, so you can do it. As every human being have a dream, my dream was to join this industry, this tech industry. So when I was trying all this, I wanted to achieve my dream, which was being a software engineer, and I think I made it. All the women who've joined Andela this past year, actually a lot of the external events that we do, whenever we go for career talks, whenever we are having different events, they'll be telling other women about it and their experience and saying, hey, if I can do it, you can also be able to do it. I think for getting more women in tech, we need to be in tech and stay in tech so that we can influence them. Let me say first of all my hope. My hope is that right now we are at less than 10% of the engineering population in this office in Andela Kigali. So one is to be able to increase that to at least 30% and even more. What stops us from getting to a point where our engineering population is 50-50? 50% men, 50% women. And to be able to do that, again, it will require a lot of efforts. So on our part as Andela, it's to be able to invest more, to bring in more women, but it's also to partner with other organizations because it cannot just be Andela. So we are an employer. We need to be able to start doing the grassroots work so that women get empowered to become engineers even when they're still in high school, when they're in university. So we need to find them where they are so that we can be able to change this trend because that's the only way.